Mae Cymdeithas Iaith, o'n i'n darllan i llythyr nhw, oedd o'n ddifyr. Oedd o'n jyst yn atgoffa fi unwaith eto pa mae'r eithafol ydyn nhw. Maen nhw'n mynnu bod eisiau ni fynd lawr fatha Gwynedd. Ot ydy hwnnw ddim yn adfod i neb. Mynd y fath a Sir Gwynedd, ddim diolch. Ddim. Wedyn, mae'r rhaid na fod hybu, ond dim gorfodaeth. A tydwi'n di clywed sôn am hynny yn fyma. Mi ddion ar y sôn yr gyfarfod arall fe sy'n o fo. Ond da ni'n talu gormod y sylw i Gymdeithas y Iaith nôl bydd drai weld. Diolch fawr.